Nihin ni ah CCN an rak kan zohtu ramkip in nulepa hawikom dawt hna. Nihin ni ah hin ka hin kan pa US ah rak kan tlawngmi upa H Than Hnun he biatawi halnak kan nei lai. Anih hi Laimi nih kan theih tukmi si lo i zei rian dah a rak ṭuan, cucun khoika dah a ṭhut dir, tutan America nan rak kan tlawnnak a rian kong he pehtlai in rak hal ding si i didong tiang rak kan zoh ding in ka hin CCN in kan in sawm hna. Ka pa, nihin ah na dam ti? Ka dam ko. American ah hin nan rak kan tlawng i atu zong Indianapolis ah tin dam tein nan rak phai. Tutan ah hin nangmah lawng ma rak ra, cun minung pazat thla rak ra kho timi te kha na innchungkhar hna nan ra maw ti bantuk zong kha va kan chim kho ta law. America kan ratnak hi hmasa hi chim selaw America i kan fale pathum fapa pakhat le fanu pahnih an um le cucu kan fapa nih cun immigration visa in a kan auh le nikum June ni 33 ah khan America Florida kan rak phan. Le tu America kan umnak kum khat si cang. Cun atu i Indiana kan ratnak cu HCF Hriangkhan Ciruang Foundation timi ah hika kan ratnak a si. Ti si ahcun American ah ka nan fale te nan rak auh hna i nan fale te sinah rak um ding in le cucun tutan Indianapolis nan rak rat ding nan rak ratnak hi civui Hriangkhan civui rak zawh ding a si ti. A si. I ka pu hi Hriangkhan khuabawi fapa sang bik a si le Hriangkhan khua rak tlak tu an si. Cun a chuah kum i a thi a kum he kan tuak tikah cun thongkat le zariat le 43 ah Hriangkhan khua ah chuak dawh a si. Cun ka pa hi thongkat le zariat 46 ah Hriangkhan ah chuak ṭhiamṭhiam. Hi bantuk i Hriangkhan Ciruang Foundation nih an rak kan hlam tikah hin kan i lawm ngai le cucaah cun atu kanmah ka nupi he kan ra i hi hnu zarhkhat ah civui tan in kan fale hi ka America i ummi pawl cu minung pahra hrawng an ra ṭhan ve te lai. Ti si ahcun Laitlang lei kan pale te hi kanmah tawk in cun kan theih pahmi tete hna an um len i cucun nang hi minung tampi nih kan i thei lo hei ti ko sih i Laitlang hin ṭhutdir dawh na rak si lo i cu hlan American nan rak hlan ahhin khoika ah thla nan rak ṭhutdir i ram chungah maw nan ṭhutdir ramleng ah thlan nan ṭhutdir i nan rak umnak hmun te zong kha rak kan chimpiak kho dah lo? Ka chuahnak hi cu Mizoram Thingsai khua a si. Cule ka nu hi tlangpi chuak a si le ka nu hi Mualchin a si le. Cun kan ngakchiat te lio tein ka nu le hi Mizo holh an holh bal lo le Lai holh lengmang hmang an si kan ngakchiat lio tein Lai holh kan rak thiam le. Thong ka zakua 51 kum ah Falam ah ka kal. Hi cun ka u le pathum an rak um cang le ka u le nih caan ka cawn te ṭhan le thong ka zakua 54 in Muladan Primary siang cawngsa training Mandalay ka kal. 2 months emergency course ah ka kal le 54 kum August in appointment pek ka si le cun ka um i cawngsia hi kum 30 kum 29 ka ṭuan le invalid in pension ka lak le cu hnu ah cun Khrihfabu ah chaw ka on let i chaw ka leh hnu ah cun Khrihfabu ah ka ṭuan ṭhan i cun Khrihfabu ka ṭuan chungah cun Pathian zaangfahnak in United Kingdom ah kum khat cawn Birmingham khua Wachil College ah kum khat ka va cum ve. I cu hnu cun thong a si kua 93 kum ah Mizoram ah kan rak i ṭhialnak a si. Mizoram in kum 20 le kum khat kan um cang. Cawngsen na ṭuannak kha Mizoram chung maw si, Kawlram chung thla si, khoika khua thla rak si timi zong kha? Laitlang Falam peng chungah a si. Cun cawngsen na ṭuannak zong tlawmpal nan va kan chim i te, a dang na rian ṭuannak kong tete zong kha zei rian pawl thla na rak ṭuan bal? hei ti bantuk zong kha rak kan chim kho law. Kawlram kan um lio ah cun Presbyterian Church of Burma an ti le Presbyterian Khrihfabu ah kan rak um. I kum 1960 le thung kum 1986 ah upa an rak ka thim. Upa an ka thim le ordination an kan pek. Cu hnu cun Falam Synod ah secretary ka ṭuan. Cu hnu ah General Assembly Kawlram pumpi Khrihfabu Assembly ah secretary hi kum ruk ka ṭuan. Cun Falam ah Falam Synod nih Synod Executive Secretary ah an rak ka thim le 1990 kum ah cucun Falam Synod Executive Secretary cu ka rak ṭuan. Cu ka ṭuan chungah cun England i an rak ka kaltirnak cu si lai. England ah cun church management cawng in kum khat ka va umnak si. Si, England zong ah ti bantuk in rian na rak ṭuan. Cucun atu atu lio te ah hin Mizoram ah na rianṭuanmi na tlaihmi rian um el maw? Mizoram ah rian tlaihmi kan i lo 1995 in Mizoram Baptist Khrihfabu ah Relief and Development Department ah program coordinator ding in an ka lak le kum nga ka ṭuan. Cu chungah cun la, Baptist Church of Mizoram Lai Service timi ah chairman in kum nga Laimi sinah biakinn ah ka rak ṭuan. Le Mizoram i Laimi a hungmi hna nih cun an ka theih ve len ko. Le cun Mizoram i Baptist Khrihfabu i ka ṭuan chungah hin Laimi ka staff pawl ka staff pawl hna nih cun kan zung cu pawi office na a si tiah capawi nan ti lengmang bantukin kan zung ah Laimi meeting nak ve tampi kan tuah le cun Laimi Bible cacawng i Bangalore li a rami ca nei lomi a cawng kho lo an rak kharh an rak khirh tawnmi hna hi keimah nih ca ka tuah piak le keimah office ka destination nih cun ka ca ka pek le cun ca Bible ca cun cawng hu ve. Cu bantukin Laimi caah ṭhathnemnak ka rak tuah ve mi cu um le cun cu hnu ah Lai Bible Thiang namṭhannak committee timi hi 2001 August ni 19 ah kanmah inn ah Laimi minung 10 hrawng meeting kan tuah le Mizoram kan um chungah hin Laimi Laiphun caah zeidah thil ṭha bik kan tuah khomi um hnga tiah ceihṭi ruahṭinak kan nei le aa Laimi nih hin Bible kan nei lo. Zei si hmanh ah Bible Society ah kan kal lai i kan hal lai si kho ding a si ahcun committee hi i tuah phot u selaw cutikah cun Bible namnak le hi ṭuan a ṭha lo maw kan ti le kan hna kan tla kan hna tla cio le cutikah cun Bible Lai Bible Thiang Reprinting Committee tiah a min kan phuah. Cutikah cun cuka cun chairman ah an ka thim le tu tu tiang hin cu chairman cu ka ṭuan rih ko. Le ka kal lai ah America ka kal fawn lai i zeitin ka ka caam lai theih si lo le a ka thlak tu ding hi nan nan thim lai lo maw ka ti tikah a hau lo. Va kal ko ka tin chairman in va kal ko la na rak tlun tikah meeting kan tuah ṭhan te lai an ti le. Cuticun kan um. Cun Bible thiang Lai Bible kan namnak kan nammi hi Lai Bible lawnglawng ah hin uk 41500 kan nam. Cun cauk dangdang kan nammi he cun Committee kan dirh hnu kum 13 chungah hin uk ting khat le thong 40 le tluk kan nam cang. Le cun kan cauk hi uk tam nawn si ko. CACC hei ti bantuk, TABC hei ti bantuk hmun dangdang ah kan ṭhenh le uk tampi cu bantuk cun kan rak ṭhenh. Kannih hi a miat in kan tuah lo le Laimi nih Bible kan neih khawh nakhnga ti tuahmi kan si bantukin a miat zeihmanh la loin kan tuahmi si. Cu bantuk cu kan ṭuanmi si. Si cu cauk printing ah ti bantuk rian an rak ṭuan ahhin Khrihfabu lei in maw an i printer hna cucun bantuk CACC ti bantuk ka dangdang hi ti bantuk in maw an rak an printer hna cucun khoika deuh khoika deuh ah thla nan kuatmi hna si timi kha. Khrihfabu lei cun ahohmanh an kan fial lo. CACC le bang nih cun a hmasa i a hruanhruaitu cheukhat nih cun rak tuah hlah an kan ti. Le asinain Bible Society of India Aizawl Branch, Aizawl Auxiliary Secretary pawl le Aizawl i ṭuanmi pawl nih khin biatak tein an rak kan support. Caah anmah nih ahohmanh nih an in thlauh kho lo. Kanmah nawl si Lai Bible hi a copyright a neitu cu Bible Society of India kan si. Laimi nih an nei lo. Kanmah nawl a si. Kei nan piak ko lai tiah an ti le. Cutin an rak kan nam piak le voikhat kan nam hmasa bik ah kan thong thum hrawng kan rak nam le. Cucu Hakha a phak tikah khan Hakha lei kan kuat tikah khan siangngakchia nu pakhat an ti cu nih cun cauk atu phaisa kan i rih lo le phaisa kan i tikin ka rak hlam ve te lai ka rak lak te lai zaangfahnak ten rak ka chiah u ti le cu phaisa an i tik a va kal tikah cun cauk a dih cang an ti le cucun a ṭap an ti. Cu kong cu kan theih tikah kan lung a fak nawn. Cun Bible Society Secretary, Bible Society Auxiliary Secretary Reverend C. Rong Hing ah kan chimh. Cu tikah cun amah zong cu a mitthli a tla. Ah, Laimi pawl rak ka ngaithiam u. Kanmah palh a si. Cu tluk i Bible a herhmi kan pawngkam ah nan um ko nain kan rak in theihpiak ve lo le zeihmanh nan konglam hi lilanak kan rak neih lo tikah hin kanmah palh a si. Cucaah cun phaisa i khawl ti hlah u. Tutan voikhat cu Lai Bible thiang hi uk thong thum le Salm le New Testament ai pemi uk thong hnih thong nga tu hi nan phaisa pi khat hmanh hau loin kan in nam piak lai tiah a kan ti le uk thong nga cu Hakha i siangngakchia nu pakhat cauk ngei lo a co lomi mitthli nih uk thong nga cu hrin ah kan ruah le Pathian nih a kan umpi ti kan te kan i lawm ngaingai. Si Bible printing nak lei zong ah ti bantuk rian tampi na rak ṭuan. Cun nangmah pumpak in te ca na ṭialmi le cucun ca na lehmi hei ti bantuk hna um el maw? Ca hi tuhlan ting ka lung ah cun ka cauk zong ka ṭial lai ka ti tawn nain asinain phaisa lei kan har tikah cun kan va ṭial kho lem lo le England i ka tlawnnak ka va cawnnak zong hi ka ṭial lai ka ti nain Laitlang i ka um lio ah ka ṭial kho lo. Mizoram ka phak hnu tu ah hin cu ka fale ka chimh hna le ṭial ko an ti le ka hei ṭial le cauk ka ṭialmi cu cucu a min ah a cauk min ah cun Tham ral mei lo se ti Mizo holh in ka ṭial le cun Lai holh cun ziamzau hlah seh ti bantuk si. Mu. Cu ka duhnak cu kha ka chung i ca ka ṭialmi le England i kan rak cawnnak pawl le kan hawikom kan rak hmuhmi pawl kha ziamzau lo dingin ka duhnak caah thamral melo seh ka rak tinak zong cu si le. Cun cu hnu ah cun thlahtu bul chuina ti si le a hmasa thamral melo seh timi cu hihi si. Hi si le cun hitu hi hihi thlahtu bul chuina Hriangkhan lin kan rak chuah kehnak i Laimi kan rak si Laimi kan rak Laimi chuahkehnak ngai silon kanmah chung kan rak chuahkehnak kong hi kan ka rak ṭial le cun Bible Society of India Aizawl branch nih cun ngakchia Bible hi Lai holh in a neih nan duh ve maw? An kan ti le a kan duh tuk lai kan ti le U Than Cung Nung Aizawl ah khin PHE ah EE um le Salal Pek Lian U. Cucu cu he cun committee ah kan ṭin le Bible Society nih Lai Bible ngakchia Bible nan let kho lai maw kan ti le ṭha kan ti maw committee nih kan ti le e ṭha tuk te an ti. Cu tikah a lettu dingah Upa Than Cung Nung le keimah an ka thim. Le cu tikah kei nih khan New Testament kha ka leh. Cun Than Cung Nung nih Old Testament a leh. Le Mirang holh Mirang holh i kan zoh chel, cun Mizo holh i kan zoh chel si le. Cucaah cun cu ka lehmi ahcun cucu a lei ka leh hmasa bikmi si. Cun cu hnu ah Khukbil Khrihfabu, Khukbil Khrihfa, sorry, Khukbil Khrihfa timi kha The Kneeling Christian ti si le ka rak rel le a ṭha ngai le hi Lai holh i um ve lo cu tiah ka lung a um le committee ah ka ṭin ṭhan le committee nih rak let law kan nam ko lai an ti le 2013 kum ah khan cucu ka leh le an kan nam le uk 2000 kan nam le cucu ka lehmi si rih le cun tu ah hin nundan timi hi hi cu nundan timi hi ka CBC CBC nih hin le a ṭha hnga lo maw ka ti le Sadukam Reverend C Reverend Dr. C Duhkam nih hin ka pa cauk na leh khawhmi a um ah na ṭial khawhmi um paoh ahcun kan in nam piak lengmang ko lai a rak ka ti caah hi Lai holh in a um maw tiah ka ti hna le a um ka thei lo an ti tikah hin hi tu hi hmasa bik ah Lai holh in ka rak leh le tutan ah hin ka rak lehmi cu ka rak put le thla u thla sui hika literature lei ṭawn an tu pa sinah ka pek te lai ka ti. Le amah he zong cun phone in kan i chawn cang le khika Florida in kan i chawn le cu rak pu te a ti le tutan ah hin ka rak phurh ko. Cun tu ah keimah le ka chung le timi I and my family timi hi ka ṭial lio. Ka ṭial lio le ka nupi ṭhit tiang cu ka ṭial cang. A dang cu ka ṭial rih lo. Le damte um a si nun cauk cu tlin awk cu tling te ko lai ti cu zumhnak cu ka nei ko. Atu ṭial na timi cu nangmah biography kan ti lai cu ti. Oh. Keimah kei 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 le Mizo holh cun kei le ka chungte tiah ti si cu. Kei le ka chung le ti si ve ko la zong. Si a Laimi hi kum thong hnih le silo kum 1990 hrawng in Mizoram ah biatak tein rak kal si sumdawng siseh chawleh chawhrawl siseh si Mizoram zong Laimi tampi an um. Cucun kanmah nih kanmah unau si tiah kan ruahmi Lai Autonomous District zong ah khin Laimi tampi an um i khika i Mizoram Laimi an thawhkehnak le kai Burma lam lei in Laimi kan i pehtlaihnak khi nangmah na hmuh dan na kan chim kho hnga maw? Hika le hin experience ka nei lo ngai. Le asinain Mizoram i Laimi ummi pawl Mizo nih 2003 kum i an ṭhawl khan kei ka rak ruahnak ve ahcun Lawngtlai cu Lai khuapi si caah Lai pawl i an himnak hmun hnangam tein umnak hmun dingah ka ruah. Asinain micheu cu hnangam te cun um ko nain asinain Cu bantuk ruahnak taktak khi an um lo. Lawngtlai Lai lei zong khi a tam deuh nih khin cun Lai ka si ti zong hngal lem loin Mizo um in an um ve. Cun mi cheukhat nih cun Lai an sinak an hngal le Laimi cu kan i lungkhat i kan um ding a si, kan i bawmh kan i chanh ding a si ti lungthin cu an pu ko. Asinain i komh ding taktak le hmunkhat rianṭuan ding taktak hi thil har ngai a si. Voikhat ah Lai Bible Thiang Reprinting Committee kanmah pawl le Bible Society Secretary Reverend C. Ro Hnging le Lai ram Jesuh Khrista Baptist Khrihfabu upa pawl kan i tong le Lai Bible lehnak kong ah hmunkhat ah ṭuan usih kan ti le ṭuan kan tim le asinain kan ṭuan ṭi kho lo. I kan Lai holh ah hin Lai Bible ah hin Kawl holh a tam tuk an ti. Le annih an holh Lai holh an ti an hlei lehmi khi a dal tuk deuh in kan theih ve fawn le kanmah nih hin. Cucaah cun a zeiti ngai pi khin kan ṭuan ṭi lai an ti meeting voi khat hmanh kan ṭhu manh lo. Tu tiang kan si. Si. Tutan hin Hriangkhan civui ah na rak zawh i ti. A cheu Khrihfabu tampi le pumpak zong siseh ti bantuk a khua khua civui hei ti bantuk a pengpeng civui hei ti bantuk hna cu kan tuah ti awk si lo ti zong tampi a pommi an um. I cu kong te zong cu te amah Hriangkhan civui lawng si loin ti bantuk in a khua khua pengpeng in civui an tuahmi tete kong ah hin a hleikhun in American ram ah hin bantuk tuah hi a tam i hi kong tete ah hin nangmah na hmuhmi nak le na lung i a chuakmi na van kan chim kho ta hnga maw? Hi bantuk i a bu tete a khua tete tuahmi hi a man zia kan thiam ahcun thil ṭha ngai si. I dawtnak, i pehtlaihnak a chuak le mi tampi a burbi kan um tikah cun thei zong kan i thei hngal tuk kho tuk lo le bawmh zong kan i bawmchan kho tuk lo. I a khua tete tuahmi hi ṭha ka ti ko. Asinain a khua tete kan tuah le a tlang tete kan tuah tikah hin kan i ralrin herh ka timi cu tlang dang bu dang kha hnursuan awk kan si lo. Kanmah kal tein kan kal cio lai, bawmh herhnak zawn ah kan bawm cio lai. Center ah cun kan i peh dih ding si. Laimi ti cu hmunkhat ah ai peh dih ding kha kan a ṭek a ummi cu a va ṭek luaimai zongah khika a hram i ṭha te kan i sih paoh ahcun buainak a um bal lai lo. A ṭha ka ti ko. Laitlang lei ah MP zong siseh politic lei kong zong ah hin nangmah na hmuhnak va kan chim kho ve law. Politic lei hi zeihmanh chim awk ka thei lo. Laitlang ah hin hi bantuk i i thimnak a um ṭhanmi hi Mizoram kan phak hnu si le Hrangnawl te pawl kha bantuk i an rak ti ka hrawnghrang belte khan cun Hrangnawl nih khan biatak tein a rak ka sawm le ka chungle nih an siang lo le ka rak kal lo le cun Mizoram kan phak hnu tu ah hin 1800 1985 election tu ah khan cun Nationalist Party nih MLA ah na dir ve lai. Lu hmaan ni ah hmaan na si. Na nupi dar zo sile nang thingsai chuak na sile khika bial ah khin na dir lai tiah an rak ka ti le voikhat cu khual zong ka va tlawng ka va kal le asinain ka fale nih ka chungle nih an duh lo an siang lo cucaan kai let ṭhan. I tutu tiangin politic i ka rak luh lo hi Pathian nih a ka dawt caah a si tiah i chirnak ka nei lo. Politic lei ah hin zeihmanh theihmi zong ka nei ti lo. Interest zong ka nei lo. Si atu lio ah hlasak ah an uar ngaimi Betsy Lalrinsang i kha kan hnulei zong ah American rak kan tlawng. I kha lio ah khan Hriangkhan ciruang ka si ti si. I anih hi Mizoram ah um ve mi si na theih ko lai i Mizoram lei Hriangkhan lei unau ciruang hna zong tampi nangman na theih lai i amah an chuahkehnak taktak zong kha nangmah nih fiang deuh na van kan chim kho hnga maw? Eh, ka lawm tuk. Betsy hi ka fanu HC Hniangpar fanu a si. I Betsy cu ka tunu si cu. Hi Indianapolis ah hin CCN maw CNC dek ka thei lo. Cuni cu interview zong na rak tuah cang. Le anih hi kan tu ka fanu fa si tikah hin Hriangkhan ci ruang ah ai telmi si le kan hnulei Thlantlang civui an tuahnak ah khan an rak sawm le a va kal le cuka a va kal tikah cun Hriangkhan pawl nih upa lawngte minung 12 a ti. Cu nih cun zingka an rak ka len le kan tunu na rak kan tlawng, Hriangkhan tunu na si, na kan tlawng le kan i lawm tuk tiah kuttlaihnak an rak nei le Lai hnipuan hna an rak ṭhenh. Le ai lawm ngai ve le cun kan hnulei ah Australia a va tlawn zongah khan Hriangkhan pawl nih rawl dum ṭinak te hna cun an rak tuah i phaisa hna an rak ṭhenh. Le cucaah cun amah zong nih hin Hriangkhan ci ruang ka si timi hi a lung in ai hngal le a ka zong in a chimnak si lai. Si. Cucun Mizoram um deuh na si tikah keimah ka duhnak te pakhat van hal ko ning law. US ram zong ah hin 2013 ah khan Mami Valte hlasak ah an auh. Cucun Australia lei zong ah an rak auh. Cun hi bantuk Mizoram lei kan unau tete hi bantukin kanmah chaklei Laimi nih hin kan auh lengmang tik hna hin ti kanmah unau tiin an auh rua hna tiin ka ruah. I Mizo nih hin teh ti bantuk in Burma lei ummi Laimi he hin ti bantukin kanmah nih kan kawh lengmang mi hna le kanmah nih kan hlam tawnmi hna hi teh zeitin thlan na ruah ning thla si? Hi cu thil ṭha ngai ah ka ruah. Le anmah nih a ram pumpi nih Mizoram pumpi nih khin Laimi he i pehtlaihnak taktak um dingah thazaang an chuah lo hmanh ah a min ce deuh pawl nih cun Laimi he hmunkhat ṭuan an duhnak hi an chim lengmang le thonghnih le hleili kum ah khan zeilo ah CACC Silver Jubilee an tuah hleili maw si? Oh, 13 si lai te. Oh, kha khan Aizawl Area Baptist Choir Group le Betsy le Pensi le ka tunu pakhat. Cucu ka hruai hna le Mizoram bus in kan hei le kal le cutikah kan nungak tlangval pawl nih Falam kan phak bak i an rak kan ehkhan ning le an rak kan zohkhenh ning ṭhat ning le cun Haka kan phak i an rak kan zohkhenh ṭhat ning kha an theih tikah hin an ka halmi cu ka pu kannih lei i kan ruahnak le hika lei kan hmuhmi hi ai dang tuk. Mizoram i ṭhalai pawl hi mino pawl hi tam nawn Laitlang in kai hna sehlaw atu Mizoram i boruak phun thleidannak kan neihnak kan lungthin hi a tlau kho ṭheo lai tiah ruahnak ka nei. Hi tluk in u le nau tiah an kan dawt hi kan khuaruahhar ko. Kanmah nih kanmah tu hi kan palh deuh, kan thiam lo. Annih nih cun unau taktak an kan ruah. Kanmah tu nih hin an ruahnak kan ban lo tiah an rak ka ti. Cucu cu ka chimnak cun zapi an ruahnak kha cu theih khawh deuh dawh si ko ka ti. Ti si ahcun khika i an rak kan ruah ning le an rak kan tlawn taktak i kanmah i kan rak welcome ning hna kha phundang pi in an thinlung chung rian ṭuan ti. Si, si hrim. Tampi a thei deuh, a min ce deuh pawl sin ahcun thil ṭha ngai a chuahpi ko. Si, kan lawm ngaite. Cucun a donghnak lei ah hika hin CCN a rak zohtu ramkip in Laimi innchungkhar hawikom dawt sin ah siseh, cun Hriangkhan u le nau sin zong siseh, nangmah i Laimi zapi huap zong in lungduh siherhnak te chimmi chim ding na neihmi um el maw? Ah, kai lawm tuk. Laimi a huap deuh in i chim selaw ti ka duhmi cu Laimi a kenkip lo ah kan vak kan vai le kan kalnak paoh ah hin Laimi cu zumh awk tlak kan sinak hi langhter cio u selaw. Cun phun le thi le phun ram le ram le phun kan ṭanh ruangah midang hnursuan loin midang hi hawikom ah i tuah deuh selaw cun ṭhanchonak zong cu kan hmuh deuh lai tiah ruahnak ka nei. Cun Laimi cu Lai, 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 Laimi kan sinak an kan hngalhnak ding i emblem, emblem kan tuahmi zong ah cun Ochin hnget cu va si va kok mu va pual le zumh awk tlak tuk a si caah a si le cucaah cun cu bantukin Laimi phun theihthiamnak ding i hminsinnak kan tuah kan ngeihmi bantuk hin kan lungthin hi zumh awk tlak hin um ve usila ti hi ka duh i cun khuazei kan phaknak hmun a si hmanh ah Khrihfabu hi Khrihfabu ah i benh lengmang i sel zei Khrihfabu si zongah khualak i va vah men nakin cu cun a member ah lut u selaw cun ningzak ningzah hngal lo si loin a herh a si ahcun ningzak lo kho in kan um hi a herh ka ti. Cucaah cun kan phaknak kip ah Laimi pakhat le pakhat kan i dawt kan i hriat i kan phaknak kip ah midang hna i zohchunh awk tlak in Laimi zumh awk tlak kan sinak hi kan langhter lengmangmi hi a herh in ka theih. Hrim tu bantukin CCN nih bia kan i halnak ah tling te le lungsau tein le na caan ṭha na kan pek caah CCN min zong in na cungah lunglawmhnak tampi kan tei ti zong kha van chim ka duh. Keimah zong kai lawm tuk. Hihi hi bantuk ka ton hi a voikhatnak si le biachim zong ka thiam lo. Asinain CCN hi bantuk i tonnak caan ṭha nan ka tuahpiakmi hi Pathian thluachuah a si tiin ka ruah le kai lawm tuk i a kan zohtu mi vialte ka palhnak a um a si zongah rak ka ngaithiam u law ka chimmi a ṭha nan timi um a si ahcun cu bantuk cun lungthin ngei i dawtnak i ngaihthiamnak lungthin nei cio dingah zong kan cah duh hna. Kan i lawm.